Ata, paramti nini? Hai? Paramti yo? Titomoni parani. Tirtomo parani. Mjang abo? Hai? Mjang abo? O, Khasia Mongoltoi. Khasia Mongoltoi. Ro tma khaini phai? Meeting phaio. Ha? Meeting, meeting. Tma khaini meeting bo, meeting le tmani meeting bo? Ang bo buji sukya. Buji ya, buji ya mani de phai nung bo? Dole, dole de kok. Ha? Dole dole phaijao meeting yo. Tmani bagwi bo meeting khai siya ne moha po? Pal tong le, yura sung di. Ni nung si si sim je nung si simo. Tmani meeting bo? Meeting meeting ta. Ha? Meeting meeting ta. Tamni meeting? Meeting ke meeting ke. Meeting ni kaisa naisimung kwrwi diba? Tamni bagwi meeting khai? Sai de man nung? Saimaya ula. Saimaya. Siyang hopo. Siyaman de phaino. Dole, dol bai phaita. Dol bai phaio na. Tangwi meeting khai saimaya na. Bon bumung ka, bumung pok tongkha. Bumung pok tongkha. Kuni siya. Ni bara bara? Titomoni para. Okay. Te bumung kha tamo? Ha? Nini bumung tamo? Twi Bagrai. Ha? Twi Bagrai. Twi Bagrai. Para borong kandi nini? Nini para borong? Udaipur. Udaipur. Boro phailaimani noro? Tamni bagwi o meeting sai daman? Ha? O meeting tamni bagwi yang? Samaya, sungde sama sini no. Ha? Sungkhe samaya. Hingke tang khene phaisa meeting o? Oko khna kata ko. Tam khna ka? Tam bumung kha nini? Ha? Tam bumung? Ani bumung Droupadi. Ha? Droupadi. Droupadi. Jamatia de Debbarma? Jamatia. Para boro? Udaipur. Oh, hingke meeting tamni bagwi saimaya na? Ha? Sai de man nwng meeting tamni bagwi yang? Masa masini desni bagwi, rajyoni bagwi. Desni bagwi, rajyoni bagwi? Chini bagwi sao ta. Omo tamni bagwi. Tamni bagwi meeting nwng kaham khe sai de man? Kamu samya. Ha? Samya. Saimaya? Kebo sa sanano tamni bagwi? Kahai samya kahabo song. Saimaya? Ang aswk song desni rokhani bagwi. Desni rokhani bagwi? Chini bagwi. Para boro nini? Bormasara kasoba. Bormasara?